Topa min phatna la hong sa, a tanu, a tapate Topa in thupha hong piaksak ta hen. Naktakpi in ah lungdam, Topa hoihna hangin ah tuni in ah eite tawh omkhawm Sia Pau a sam nuam i hi a. Hun a man ah zat khit tak ciangin ah a tawpna ah siapa, i siapa ahi Senior Pastor Sia Kap Mang in ah hun nunung lamah a man hong laksuak in ah hih lai pan ap in ah i vekpi in ah nguai i ding phot teh maw. Topa muak khawm, Topa le Kha Siangtho le a Tapa hong pulak in kammalte muak khawm in ah Topa hoihna pulak khawm nuam hi hang. Tua ahih manin hih lama hih tan nih teng in ah van a sangbelna ah ci-in ah hih a lai-a teng in ah Pasian minthang ta hen ci. Halleluiah. I tel hi a, hih lai hong hih lamate van a sangbelna ah Pasian minthang ta hen. Hih lai-a hih lamate nih in ah leitung a deih mite tungah hong ci lel hong la, ei a dangte in nopna om ta hen ci-in au ziahziah hi hang. Amen. Khat, nih, thum. Nop. Khut beng ziahziah na hun nei pah le Kha Siangtho muak khawm ziahziah hi hang. I vekpi in ah tu kik ni ei, lungdam ei, siapa hong kahtohna Jesu min tawh a san pai hang. Ka neu lai, ka sangkah cil lai in ah, ka Manglai siapa khat in ah lai hong hilh in ah, tua hong hilh lai pen Manglai a a kigelh pen I am Thunthun cih, I am Thunthun cih kammal hi. Ahi zongin aman hong simsak ciangin ah I am Tuntun ci hong simsak e. I am Thunthun hong zuisak in ah I am Tuntun ci-in ah, ko zong I am Tuntun mah ci ziahziah e. Zong man veve, siam ka sak. Tua zawh ciang khan pai leuleu e. Tua hong pai leuleu, Manglai pen bang hiam cih leh, I am higher than you. I am higher than you. Nang sang kei ka hai zaw deuh hi. Manglai khiatna. Tua bang pan na khangto hi zen ngei, Sia Kam Mang. Tua bang pan khangto in ah tuni in ah leitungah a minthang vangvang, America a om, America sung pan zong a minthang vangvang, Zomite khuapi, Tulsa khuapi sungah om ZBCM pawlpi ah hun kong zat ciang Topa bangzah hoih. Topa hoihna hang hi. Pasian in note lamkal ah a gammang dingin hong koih loin, lamkal ah na hun uh bei in ah, na nuntak uh a bei dingin hong koih loin, Kanaan gam, America hong tunpih a, America gam panin ah Pasian min a phat ziahziah thei dingin hong koih manin zong angtang mahmah in ah note hih teng tunpih i Pasian min ka liansak hi. Note tawh kibangin kei nangawn hun ka ngah khak ciangin ah kum 56 ka pha. Hun bit Pasian na ka sep zawh kum 21 hi a, tua sungah tu sung teng pen inn nuam pen a ka om hun, lupna nuam pen a ka lup hun, an lim pen ka nek hun, dollar sumpi in ka khiat hun hi. Amen. Dollar sumpi a khiat ding pen ken ka mangin man ngei lo ing cia. Ahi zong America kong tun ciang dollar nangawn sumpi a ka khiat zawh ciang Pasian bangzah hoih hiam? Thupha sang note hangin ah Pasian hoihna ken mukha ka hih manin ah nakpi takin ka lungdam a, tuni note mai Pasian thugen theihna, a kammal pulak theihna hun pha hong pia i biak Pasian tung le hun hong zangsak pawlpi tungah nakpi takin lungdam ing cih lungdamna kong pulak nuam hi. Sanggam mangthang pawlkhat zong hong kimukhawmsak pawlpi tungah zong ka lungdam hi cih tua hong pulak nuam ing. Pasian hehpihna tawh lungdamna khat pulak nuam lai ing. Zangkong ah kumpite in ei mite thupha hong pia in, biakinn lam theih nang leitang pia in, leitang pia zong lam theih nang kumpi in phalna hong pia in ah, tua biakinn i lam nadingin ah gamsung gampua om i mipi khempeuh hanciam a ma kipang khawmin, tu-in biakinn kizo ta. Minam sung nopna dana khuado zizade vai khempeuh ah a kizang thei ziazia dingin ah Topa'n i vekpi in ma i pankhopna thupha hong piakna hangin zong ma a pangkhawm pawlpi nu le pa unaute zong nakpi takin lungdamna kong pulak hi. I siapa in ah a sawt lo in ah i biakinn ah mopawi um ding ci hi, ka lungdam hi. Ahi zongin ahi thei lai liai leh Zangkong ciah in i biakinn ah mopawi hong bawl un. A lamsap ken sining ci nuam phial ing. Khangnote aw, Zangkong ciah in Kawlgam hong ciah in ah mopawi bawl nopna a om khak zenzen leh kei hong en un, hong huausim un. ZBCM Tulsa pan hi ung nong cih nak leh awng kei ta leh no a ding biakinn awng ding hi. Free. Man piak kul lo ding. Tua ahih manin ah Kawlgam hong ciah Zangkong ban siate upate pawlpi mite i um leh biakinn hong ban unla, ei matek hanciam i lam biakinn sungah Pasian na itna uh le minam nong itna uh tawh hong kihel tangtang un cih hih lai mun pan kong zawn nuam hi. Khan phawksak lai ning ei sia. Tu laitak Pasian hong piak i biakinn pen dawl li hi in ah, a tungnung penpen a kikhawm i hih ciangin i pi i pute in haksa sa hi. Tua i siapipa Sia En No in ah, Siapa aw, Sia Kap Mangte pawlpi na pai leh keima gen ci-in na na ngensak in. Kei maw biakinn tung kai zo nawn lo hing, lift kisam hi hang ci e cia. Khanghamte dawl li kah to pen haksa luai to kei kei uh ciang ZBCM Tulsa na kikhop leh i mipite thupha sanna, i pi i pu, a pi a pute hong hehpih zahzah uh tawh biakinn ka kah zawh nangun hong vaihawmpih leh ut ngeungau sing e ci Sia En No in vaikhai cia. Bang i cih nang? Ina ka lungdam in. Ka ngen nop tampi tak om in ahi zong tuni pen lungdam bawl Christmas kha i nipi masa ahih manin ah Christmas tawh kisai phawk ding themkhat pawlkhat a kong hawm kik sawn nuam hi. Denin ah Topa phawkna ankuang siangtho sang khin hi hang. I Topa sihna hangin i ngah i san hamphatna teng, i Topa thuakna phawk kik kawmin ah i hamphatnate hangin lungdam i koh khit zawhteh, ama phawkna ankuang siangtho i san khit zawhteh, kileh kik leuleu in ah i Topa Jesu hong suah hun laitaka thupiangte lungngai khawmin tua sungah bang thu mah hiam? Tua sungah ken ka nuntak nadingin ah i Topa hong suah hun laitakin bang na om khin ahi hiam cih i thalak khop dingin ah a lunggulh ka hih manin ah Lai Siangtho masa in ah Matthai a lian 2 a neu 12na hong sim nuam ing. Matthai a lian 2 a neu 12na. Herod kiangah a kihilhkik loh nadingun a mang sung uhah Pasian in hilh ahih manin lampi dang tawnin a gam uhah a ciahkik uh hi. Lampi dang tawnin a gam uhah a ciahkik uh hi. Lungdamna Luka lian 2 a neu 13na. Tua khit phetin tua vantungmi tawh vantung mihonpite thakhatin hong umin Pasian phatna la sa uh a, van a sang belna a om Pasian minthang henla, ama pahtak leitung mite tungah nopna om ta hen, a ci uh hi. I tankim a dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Inn lam, khamtung lam, themcik le khat lungngai kik leng, lungdam bawl pen lawp citakin kilawp hi. Kei zong lawp hing. Bang hang lawp ka hiam cih leh, nambat khat, sa duh. Ahi na leh sa duh hi lian. Lungdam bawl lo khawng a sa nek ding haksa mahmah hi ven. Sa duh. A nihna, puanthak deih. Lungdam bawlte i nu i pate in ah hanciam a puanthak hong leisak. Puanthak deih. A thumna, pawi mahmah a ki-ut hi mai ve aw. Pawi mahmah a ki-ut hi mai. Khamtung i pianna i khua, lungdam bawl i lawpzia tua dan hi. Ahi zong tuni in ah America gam a um ka mipihte in ah lungdam bawl na lawpzia uh tua hi nawn lo ding hi. Sa duhna tawh lawp nawn lo ding hi uh teh. Pawi lunggulhna tawh lawp nawn lo ding hi uh teh. Puanthak deihna tawh lawp nawn lo ding hi uh teh. Bang hang hiam? Tua teng khempeuh na inn sungah kicing khin ta hi. A kicing khin Pasian in hong koihsak phitphet hi. Tua man tukum lungdam bawl bangci dawn ding a, bangci zat ding hiam cih i nuntakna sungah lungdam bawl hun sung i Topa Jesu dinmun pawlkhat lungngai kik a, lungdam bawl i dawn zia, lungdam bawl i dawnna hangin ah lampi thakah i kalsuan theih nadingin tha kong pia nuam hi. A masa penpen in ah Judah mite in ah amau khang tangthu a gelhna sungah Gentile mite le numeite phawkkhakin nei lo hi. Judah mite in zingsang a zing thawh uh ciang Pasian kiangah lungdam a kohna uh bang hiam cih leh, Pasian aw, kei Gentile mi khat in nong bawl lo, numei lellel khat in nong bawl lo, nuamsi ngei ci Pasian tawh lungdam a ko zen ahi. Numeite na na sa ngiungau hiam? Leitung a numei khat a pian lo lungdam lua ahih manin ah Pasian tungah lungdam kohna a khanlawte a ko hi zen hi. Ahi zongin ah Topa Jesu hong suah ciangin, Topa Jesu khang tangthu Mate in hong gelh ciangin ah a khang tangthu sungah Gentile numei li in mun hong la hi. Topa Jesu hong suahna in ah khang tangthu a lumlet dingin Jesu mi bangin hong piang hi cih tunin tha i lak ding. Numei tengin khut beng phial ding hiam? Science sungah a kihel vet lo, numei thu in a sim vet lo pen Jesu mi bangin hong pian ciangin a khang tangthu sung uhah hong kilumletin numeite nangawn Jesu khanggui kizopna sungah mun hong ngah uh hi cih i Lai Siangtho Mate khang tangthu kigelhna sungah na na kimu hi. Tuni in ah Pasian hong hehpihna le Pasian hong itna Jesu Khazih in ah ama nuntakna tawh leitungah hong lah ciangin ah kideidanna khempeuh hong sat kham khin a, kideidanna khempeuh sat tak khin a, ama hangin pumkhat hong suah a, tua Pasian itna Jesu hangin mi khempeuh in i ngahkim nadingin hehpihna tawh itna hong hawmkhia hi. Tua Topan minthanna tang ta hen. I innkuan sungah numei pasal kideidanna om lai hiam? I pawlpi sungah numei pasal kideidanna om lai hiam? Ei pawlpi le mi pawlpi, ei mi le midang minam kideidanna om lai kha hiam? Ciah kik ni. khang tangthu lumlet dingin Jesu mi bangin hong piang a, Jesu hangin kideidanna khempeuh kiphiat khinta hi. A pumkhat thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Khatvei ka khuaveng uh ah Tuivial khua, pateh, papa ka ci zong pateh nekhial a, a pa uh le a tate thum hong si hi. Innkuan khat ah li si khat hong si. Tua hong pian khit ciangah ka khuapite uh papi khat in ah nidangah a mehhuan bangbang uh kei pa ci-in a suak a ne masa pen e. Ahi hang tua pateh nekhial a hong si khit teh pateh tawh kisai a huan simsun ah a zi nesak masa se hi. Bang hang hiam? A zi a si kei leh a man ne pan ding. A zi a si leh a man ne nawn lo ding. Tua bang kideidanna innkuan sung nupa sung nangawn zong a nei minamte kikhinkhian ahi. Tua ahih manin ah kong it u le naute aw, tuni in ah Jesu i dawn ding ciangin ah dawn dingin i kigin laitakin ah deidanna i neih khak leh kha thu ah, leitung thu ah deidanna i neih khak leh tua teng khempeuh sattatin kipumkhatna tawh Jesu dawn ding ni cih thu masa in ah kong gen nuam hi. Topa Jesu leitungah mi bangin hong pian ding pen BC kum 700 lai kimin ah Isaiah ten, Micah ten gen citak a na gen, a na pulak denden uh hi napi in ah, ahi hang leitung mite in don lo hi. Leitung mite in phawk kha lo hi. Amah hong suah laitakin Jesu a suah nang mun nangawn zong om lo hi. Bang hang Jesu in mun ngah lo hi ding hiam ci-in Lai Siangtho siamte a kante zawng lua ahih man hi ding hi ci. Zinbuk neite in hihte thelthal mahmah, hawlte la lut zong, koi lai-ah a lut zong a innsap uh pia zo lo ding hi ci, ngaihsutna nei kha ngel ding hi ci hi. A zawng lua Jesu, neih loh a nei lo Jesu pen neih khat zong a nei lo mihing tapa in hong pian ciang a lup nang, a suah nang mun zong hong ngah zo lo hi. Tua pen bang hang hiam cih leh kiniamkhiatna hang ahi. A sang pen Pasian, neih loh khat zong a nei lo Pasian tapa, kiniamkhiat penpen lim la-in gan a nekna kuang sung suak a, tua laitakin bangin lamhilh sese hiam cih leh a sang pen aksi in lam na hilh ahi. Kisimmawhin mun kipia loin a om laitakin van Pasian in a suak naungek kua cih thei ahih manin ah aksi in lam na lakin Jesu suahna mipilte in aksi tawh zongin ah na na tung uh hi. Tuni in ah hih lai-ah bang gen nuam ka hiam cih leh i tapidaw hihna sungah, thu um mi khat i hihna sungah mite in hong phawk ta kei leh, mite in hong thupi sim ta kei leh, nang vanah na Pa in hong thupi sim ahih manin ah na kalsuan nading pen van aksi tawh lamlak ding ahi. Na kalsuan nading pen ama thu, ama Kha Siangtho tawh lamlak ding ahi. Bangmah na kisim lo, a lup nang, a suahna nangawn zong ngah zo lo a, gan an nekna kuang sungah a suak naungek Jesu, van Pasian in van aksi tawh lam a lah bangmah in ah Jesu a suak, Jesu nang sungah a suak leh mi in bangmah nang hong sim kei ta leh tunga pan nang thupi sa hi. Kawlgam kumpi in ah tapidaw thu um mite, Zomite thu in hong sim lo ahi. U Tan Sui in ah Zogam le Zomite kimangngilh kha hi ci, ci maw? Bang ci ding? I Tedim ciah nang, i Tonzang ciah nang, i Lap tampite buan lak ken lakah kici mawk kei. Ahi hang i tung Pasian in eite hong phawk ahih manin ah kumpite hong phawk lo kalin a za a za, a tul a tulin America hong puak hi. Topa minthang ta hen. I kumpi in hong phawk lo in ah i lampite kisia zanin gilkial dangtak in om laitakin ah i Pasian in ah i lam loh inn sungah hong omsak hi. I tawh loh a nuam penpen mawtaw lampi tungah eima neihsa mawtaw hawlin hong paisak hi. I khawh loh a lim penpen ante hong nesak ahi. Tua manin tuni in ah i Khristian hihna sungah kiniamkhiatna cih pen na na mangngilh kei un. Mi in hong phawk kei ta leh i tung a Pa in hong phawk hi. Jesu a suah lai-in ah kuaman phawk se lo in ah a niam penin a kikoih hangin ah a kiniamkhiat penpen pen a sang pen kilamto hi. I gam sungah a pil lo pen a zawng pen Zomi namte hi hangin ah Pasian thu tawh i nuntak ciuciauna hangin khatvei ni ciang a sang pen kilamto ding hi. Topa Jesu in ah a si ding a nungzuite tawh nitak ankuang a omkhop laitakin ah a lehhek ding pa thei hi. A taisan ding pa thei hi. Zing ciang thupiang ding thei hi. Ahi zongin kiniamkhiatin zing ciang a zuak ding pa, a zing ciang hong thei keng a ci ding pa a khe silsak lai hi. Mangngilh kei ni. Mite in hong simmawh ta leh, mite in hong zahpih ta leh, mite in hong phawk kei ta se leh, i kiniamkhiatna hong phawk i tung Pasian hi a, a hun a cin ciangin hong kilaptoh theih nadingin a vanglian Pasian khut nuai-ah kiniamkhiatna om un cih kammal na nuntakpih un. Ut leng ut kei leng i kiniamkhiatna tungah Pasian damdam a hong lamto ding a, namdangte in Zomite lamdang si e hong cih hun hong tung ding hi. Tun zong hong tung ta hi. Tua ahih manin ah America tung ka mipite aw, kiphatsakna tawh hun zang loin kiniamkhiatna tawh Topa maipha zong ding hi hang. Topa Jesu mi bangin hong pian hun laitakin ah lei mite in phattak sa loin kuaman phat lo hi. Sia Kam Mangte, Sia Tua Mungte om leh tua lai mah phat kha ding ahi. Amau lasa siam pawl ahi ciangin hih lai khangnote na phat kha ding. Judah mi nausuak pasal ahih leh, tua hun lai maw, numei hi lo pasal ahih leh, lasa choir group te in ah a suak naupang pen choir sakin pahtawi hi. Choir sakin pahtawi. Ahi hang Jesu hong suah ciang phawk kha lo, pahtawi tak sa lo ahih man kuaman pahtawi lo hi. Lei mite in pahtawi tak sa lo ahih manin ah van mite in hong pahtawi. Topa minthang ta hen. Lei mite in pahtawi tak sa loin van mite in hong pahtawi a, van a sang bel a Pasian a minthang ta hen. A deih mite tawh nopna om ta hen ci-in leitung la khempeuh ah a ngaih penpen van mite lasak tawh Jesu hong pahtawi hi. Tuni in ah carol sing ding a pai khangnote, Christmas a dawn ding pawlpi mite, a sang penpen pahtawina tawh i Topa pahtawi ding hi hang. Hih lai i phawk ding ka deih khat in ah, van mite in i Topa a pahtawi ciang Pasian phat masa hi. Van a sang bel Pasian minthang ta hen, na mangngilh kei un. Pasian minthang ta hen na ci masa un. I pawlpi a minthan masak ding thupi lo hi. Nang na minthan masak ding thupi lo hi. I minam a minthan masak ding thupi lo hi. Pasian minthang masa ta hen. Pasian minthang phot limlim leh, na nuntakna in Pasian minthangsak phot limlim leh, nang nuntakna panin Pasian vangliatna hong kilangkhia ding hi. Na pawlpi nuntakna panin Pasian vangliatna hong kilangkhia ding hi. I minam nuntakna panin Pasian vangliatna hong kilangkhia ding a, Pasian deihna leitung kicing ding hi. Na mangngilh kei un. Pasian minthangsak masa ding. Phatna khempeuh pen Pasian pia masa ding hi hang. Ei minthan nangin i Pasian phat loin, Pasian minthan nadingin i Pasian a phatte i hih ding. I Topa i dawn hun, lungdam bawl hun sungah i phawk kik dingin kong pulak nuam hi. Ei mite pen khat veivei i thupha i san ciangin, i san thupha hangin Pasian minthan ding sangin ei minthan ding, ei hong kithei vangvang leh utzaw kha thei hi. Tua pen i Topa hong suahna thu sungah khatvei ciah kik a, i Topa min a thangsak masa hi ding. Khatvei lawmta tangval nih om in ah, a lawmpa in a zi hong nei in, a zi neih khit zawh teh ta hong nei. A lawm khat pen tangval lai, zi nei nai lo teh zo kisa lo mahmah in ah, a tapa min a pu tuangtapsak e. A pu tuangtapsak in ah, a min bang phuak hiam cih leh Tuang Liuliau phuak se. Tuang Liuliau. A pu tuang ahi ciang maw, Tuang Liuliau phuak. Ka lawm tungah kei tuang ing ei a ci ahi ve. Tuang min neite na kisuang kei un. Ka lawm tungah kei tuang ing ci. A lawmpa na sula tua pen zi nei lawh zen hi. Aman zong tang nei leuleu. A ta pen a pu kaptapsak e. A pu kap in a min phuak in ah Kap Khe Ziau ci leuleu. A Tuang Liuliau pen Kap Khe Ziau. I Zomite min phuah dan tua bang tampi tak om hi. A tul a thang, a then a thang cih khawng mate tampi tak om hi. Khial ang, kong ci nuam kei, na min uh lai un kong ci nuam kei a. Tuang Liuliau, Kap Khe Ziau. Tua bang min phuak nuam namte aw, ciah kik ni, Pasian liansak ni. I tate min nangawnin Pasian liatna tangko ta hen. I tute min in Pasian minthanna kilangsak ta hen. Tua dingin i min phuahte nangawnah Pasian minthan nangin phuak dih ni cih Jesu suah min kiphuahna thu tua kong phawksak nuam hi. Tua zawh ciangin ah, hun a bei dektak na sia. A ngah lai maw? Lungdam ei. Topa Jesu a suah lai-in ah naungek Jesu galtai zen hi. A mulkimhuai dan. Herod kumpipa in ah ama zalaih dingin ah naungek suak hi cih kumpi ding hong suak ci mawk ahi teh. Ama zalaih ding sa-in naungek pasal kum 2 nuaisiah thah ding thu hong om ciangin ah Jesu vanmi in a pa hopih in ah gal hong tai hi. A galtai in ah gimin tawlin a khawl nang a zon uh ciangin kawhawm khat hong tuak kha. Tua kawhawm sungah tua bangin om leh gal a delhte in mu ding man ding ahih manin ah mompi in ah a kawhawm dalsak hi ci-in ah tangthu a kimu hi. Mompi in ah naungek Jesu suahtak nangin ama sep theih munah na sem ahi. Ama pan theihna munah ma pang ahi. Tua ken khat veivei ngaihsunsun e. A nuihzak huai phial zong, Sia Pau Kawlgam pan pai in ah tawta lua hong ci phial uh zong, Spider-Man. Ka khong leitung hih zah a than vangvangna pen spider, pengku, mompi pen Jesu suahtakna khatvei na kizang na kiphal khaite leitung ganhing lak thang vangvang hi a ci kai. Thang vangvang hi a ci kai. Tua tawh man lo in ah Topa Jesu gal tai in a nu a pate in a paipih kheukheu, a paipih kheukheu laitak in ah damiah tuak hi tangthu ah. Damiah tuak hi. Tua damiahte in ah Jesu nu le pa a et uh ciangin ah a ip sung uh ah a deih ding khat zong a ken um lo hi. Van manpha khat beek keng lo hi. Puansilh nikte in bangmah keng lo a, a lak ding uh bangmah thei lo hi. Heh lua ahih manin ah naungek Jesu thah dingin ah damiahte in hong ngaihsut ciangin ah damiah bupa Demas a kici mipa in ah bang hong ngen hiam cih leh, naute aw, khawl dih un. Hih naupang pen naupang dang tawh kibang lo hi. Tumpian hi. Tumpian lua hi. Khatvei ni ciang hih pa mi suak ding hi ci-in tulai pau le a mangmuhna ahih kei leh vision pulak hi in ah, naungek hopih in ah, tulaitak naungek aw, khatvei ni ciang nang a lianpi na suak ding a, tua ni ciangin kei hong mangngilh ken aw ci-in hopih in tua naungek suaktasak hi ci. Lai Siangtho siamte in tangthu hong zop ciangin ah bangci hong zop hiam cih leh, Topa Jesuh singlamteh tung hong tuntoh ciangin ah migilo nih tawh kikhaikhawm a, khat pa in sihna thuakin hell sung kidenna, khat pa in suahtakna ngah a, tua suahtakna a ngah pa pen nang a lian na suah ciangin kei hong mangngilh kei in ci-in naungek Jesuh a suaktasak Demas hi ci-in Lai Siangtho siamte in na buptuah uh hi. Tua ahih manin ah singlamteh tung Topa Jesuh le damiahte nih a na tuntoh ciangin ah Topa Jesuh in a neu lai-in, a ngek lai-in ah a suaktasak pa damiah bupa tungah a nasep ding mangngilh lo hi. A nasep ding mangngilh lo hi. Tua ahih manin damiah bupa zong phawk in ah, kei ahih leh ka mawhna thaman dingin a si ding ka hi. Nang na hih leh mawh nei lopi in a si ding na hi. Kei hong mangngilh ken cih kammal hong ngen ciangin, ken a man takpi kong ci in ah, tuni-in Paradise ah nang tawh i omkhawm ding hi ci-in kamciam pia hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Kong it sanggamte aw, i Pa Pasian in leitungah nuntak hun hong zatsak laitakin Topa in nuntak tum in. Topa in na kizat theihna munah kiphal sawm in, sep sawm in. Bang beek, bang beek, khat beek, khat beek mangthang lo hi. Singlamteh tung pan mangthang lo hi. Pasian in phawk hi. I Lai Siangtho sungah Haman in ah Mordekai thahlup dingin pi 75 a sangkhuam a phuh laitakin Pasian in kumpipa ihmusak thei lo hi. Ihmusak thei lo in ah Mordekai a sih hun ding ciangin ama sih ding khuam tungah Haman kikhailum zen hi. Bang hang hiam? Khatvei lai-a na hoih a sepna pen Pasian minkhupna laibu sungah, Pasian computer sungah kimangngilh lo ahih manin ah, emergency a yipaw hun ciangin Pasian na sem hi. Tuni-in ah i Topa Jesuh mi bangin hong pian naungek hun sungin ah galtai kheukheu a, tua hun sungin ama tungah na hoih semte Topa in mangngilh lo hi. Tuni-in zong i Topa dingin ah nang na hoih na sep leh, i Topa dingin khat teitei ma na pan leh, i Topa in nang hong mangngilh lo hi. I Topa in nang hong phawk hi. Herod kumpipa in ah naungek Jesu pen thah sawm in ah sukzuih, tozuih hi. Ama tangthu bang tawh kikhup hiam cih leh, Herod a sih ding ciangin ah a kah ding kuamah om lo ahih manin ah a kap ding kicial hi ci. Ama tangthu sungah Herod kumpipa i hih sangin a vokpite hi leng utzaw ngei kici hi. Kumpipa khat sangin vokpi ki-utzaw hi. Jesu a langpang mite, Jesu a simmawh mite, khatvei ni ciang vokpi sangin zong hamsia zaw lai ding ahihna hih lai kiphawk ahi. Nero kumpipa khan lai-in ah AD 64 kim ah bang thu om hiam cih leh, Nero's Garden, Nero i huang sung, pakhuan sungah thu um mi tampi takte kimawlpih in, kumpi Nero a pai ding ciangin ah thu um tampi tak khuamin kiphut in, a lu tungah khuaimei vak in ah, a liangkote khuaimei vak in ah, a khuaimei tui tak ziahziah in ah mi siangthote in thuak hi ci. Khuaimei vak tang tawh Nero's Garden meitang zo hi kici zen hi. Tua tan Peter-te, Paul-te in ah nasiatakin bawlsiatna thuak a kithak lum hi ci. Ahi zongin Nerod kumpipa hun hong bei ciangin ah Nerod kumpipa min pen ui min kipia. Nerod kumpipa a min pen uite Nerod, Nerod kicin kisam a, ahi ama i thalup Pasian thu mite, mi siangthote cin kisam hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua lai nangawn ah khang tangthu kisut, kisut, kisut ding a, tua zawh ciang vangam nangawn ah pahtawina lukhu om lai ding ahi. Kong it nu le pa u le naute, Jesu suahna lungdamna dawn i kigin laitakin hih lungdamna thu hangin i lampi lui-ah ciah kik lo ding hi hang. Kideidana lampi lui-ah ciah kik lo ding hi hang. Kiphatsakna lampi lui-ah ciah kik lo ding hi hang. Pasian phatnop lohna lampi lui-ah ciah kik lo ding hi hang. Lampi thak, nuntakna a thak, Kha Siangtho makaihna lampi thak a ciah kik ding hi hang. Vantungmi in ah mipilte kiangah Herod hong vaikhakna bangin ciah kik kei unla, lam thak tawnun ciah un ci hi. Tuni i Pasian minthan nading le eite nuntakna panin ah Pasian vangliatna itna a luankhiat nadingin ah lampi thak ahi Kha Siangtho makaihna lam thak ah a ciah kim dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tuni-in a thumanpha tampi za ngei, nakpi tak lungdam. Sen nong vaikhak pen bel kidawn pah gamgam ni lai kei ven mah tawh. Ahi zongin ah Sen no pen i pa khat, i nu khat hi-in ah Zomite adingin i muan mahmah hi a. Tuni-in ah pulpit tung panin Sia Pau in zong Sia En nong vaikhak hi ci ahih man tuni-in ah, Sia En note pawlpi adingin mah tawh tuni-in piakhawm leng hoih ding hi. Bang hiam cih leh, 10,000 hong ngahsak un ci zenzen lo hi mah tawh. Sia Tuam Mung in tua lawm ka sum kisam vaw bangzah ci, teng 5 ci, oh, teng 5 maw, teng 10 hi lo pi lel tak a cih dan in ah, teng 10 pha nai kei a cih dan in ah. Tuni-in ah itna tawh piakhawm leng hoih inteh. Bang hiam cih leh tuni-in Pasian thupha pian ah Sia En no zong, Sia Pau cih takin Zangkong ah Sia Tuam Mung tawh 90 kum ka la khum lai un ah ka sum uh om nawn lo. Tu dong mohinga ka duh lohna pen mi khempeuh in za ven cin mah tawh dah si. An nek ni sum nei nawn lo ka ci a, mohinga zingsang a kuang nih ne. Mi tha tua meiliang khawlna gei ah kuang nih ne na, tua pen sun thapai Sia Tuam Mung tawh kuamah kiho lo ka nih uh a, ka sep deuh thei tua ka ci a kizui, sum nei lo i ci a kizui lel ta. Mi thek bus tungah tuang dih leng zong nambat lon ngah khin i ci a tuang, kiho se lo pai ciah kuat ni dan sum om vet lo ahih ciangin ka cih nopna. Tua laitakin ah Sia En note in ah om kai ve, ko lawm ta maw. Sia En no in ah nong vak in ah amau in ah om in ah, amah Pasian nasem hi in ah, ei zong Pasian nasem khat a kipan lingling hi kihi in ah. Ka cih nopna tuni-in bang gen nuam ka hiam cih leh, haksa i sak laitak a hong huhte mah zong kimangngilh lo hi mah tawh, kimangngilh lo hi. In a diakin TBCY pai in Zangkong ah biakinn mun zong nei, Siamah Zen Dot Mang zong hi tang pai ngei na mah tawh. Tua takah zong a kihel pawlkhat om hi ve maw. Amau that li taka lam zihziah hi in ah, kei bang mu nai lo. In Pasian thupha hong piaksak mahmah hi a. Tuni in ah a tawm a tam ci lo in i pawlpi in ah kihel nuam hi hang. Tua taka din kihel nuam hi hang. Tua ahih manin ah na lungsim un na ngaihsun un la. Tuni-in TBCY adingin ah piakkhiatna khat nei ding hi hang. Tuni-a a diakin Sia Pau in thugennate lakah thangah mahmah pen lamthak tot nading pen kithei mah ve aw. Ahi hang lawmte cih dan mah bangin khat veivei ei hong kigen lo hi ziau the maw? Ahih kei leh nang zakpih lo ve cin kicihte pawl. Tua dingin ah Pasian kiang pana ei lamthak tawn zaw vo cihna i zak ding pen nakpi takin thupi. Tua manin tuni-a lamthak i tot nading pen Jesu suah lungdamna lamthak i tot nading pen tuni-in ah Pasian a tapa zangin eite kiang gen hi ci-in ah ka ngaihsun hi. Lamdang, lampi thak, lampi thak na tot nadingin ah tuni nang hong kigen ahih manin za keng na cih nading thu om lo hi a ci nuam ka hi ve. Tua manin lamthak totna tawh kalsuan ding hiam? Pasian in thupha hong piaksak a, Zomite Pasian kalsuanpih in ah Zangkong khuapi ah biakinn lianpi neih manin ah zong lungdam ngiat hiam? Tuni-in Sia Pau in hun hong zat manin ah nakpi takin lungdam hiam? Tua manin na mai-ah pai un la, i neih bangbang pia khawm ni, i neih bangbang pia khawm ni, sungkhia khawm ni. Bang hiam cih leh tuni-in ah hih banga a hun a phat a i bawlkhak pen a hun a phat hi pah hi. A nung ciangin ah bangmah kitang thei lo ahih manin ah i neih bangbang pia khawm ding hiam ci-in ah hong zawn nuam ing. Thungetna nei ni. Topa, tuni-in ah na thu manpha tampi nong zasak hi. Tuni-in Topa Pasian, ka zuih ding uh lampi, lampi thak nong telsak hi. Vision a muh bangin, nangmah hopihna zak bangin ka mu a, ka za uh a, tua lampi man tawn dingin mimal kim thupha hong pia ta in. Tuma in zong Topa, TBCY a dingin ah ka neih bangbang kaikhawm nangman thupha hong piaksak inla, na minthanna hi ta hen, na gam zaih nading hi ta hen. Jesu min tawh hong ki-ap ung, Pa Pasian aw. Amen. Tukal sung kalsuan nadingah dena khangnote gen tuni tak meeting om maw taw. Tua ahih manin ah zanvak nading pen kizasak lai ding maw taw. Zanvak hun ding, a ni ding, a zanvak nading, koi ah kipan ding, kuate na khawl ding cih pen hong kikum ding ahih manin ah tua inn neite kiging khol leng maw, inn nei peuhmah. Zanvakte gilkial thei maw taw. I dang zong tak thei. Tua pen inn neite na kiging ciat un ci. A nei lote in zong inn neite kiangah na puak lei le thei ding hi ci zong maw taw. Kuamah peng lo maw taw. I naupangte pen tukum khangnote na bangbang hi leh i omna zong bangci dia a mi zong tam tua hi teh vak dah mai leng ci a kikum. Zanvak vak dah mai leng ci leh naupang hi tantante pawl ci mai ni. A kumin ci se kei ni, hi tantante pawl. Amau zong hong zui kei mah hen la, ei a gol teng mah kithuah le din hi leh ci. A tuate teng kiphamawh, kiphamawh zaw. Ko lo a piang lo ci mawk. Khatna. Tua ciang zan vak lo ding ci pen vak ding, vak ding hi lian. A u tengin a vak lo ding ci, a nau tengin vak ding. Tuate khangnote in bangbang leh group nih kisuah nihna tua ban vak ding ci. Naupangte ut lo ci lai. Tukum naupangte tu kita ding ci ne. Khanto kum a maw. Ui, hun bei ding ta, khanto kum a naupangte tu kita ding lian a ve tu. Amau bang ci. Nong khen uh leh ko vak lo ding ci bia hi. Tua hi leh vak kei leh ci leh, ut lo ci leuleu zel. Tua hi ciang amau thu i man kul, tukum maw. Kiniamkhiatna tu nia khen tawh kituak lian hi. En. Zan hong kivak ding hi. Tua ciangin ah, tukal sungin ah Pasian thupha hong pia ding a, mopawi om ding, maikal ciangin ah, sorry, maikal ciangin ah mopawi om ding, khahkhiatna om ding, tua ciangin ah lungdam bawl hong tung pah ding. Lungdam bawl ni a ma 24 ni-in ah hih biakinn ah sumsian sit ding. 25 ni lungdam bawl ding. 24 nitak pen Pa Kap in hong makaih ding ci mawk ni. Bang cih leh aman a gen dan hoih daudau mawk a, nungam tawh. A nai tawh ciang tal lianlian ahih ciangin tua bangah hong uk thei ding amah lo ngal khat bek om lo hi. Ina nipi, 25 ni, 26 ni ciang hih takah kumcin meeting nei ding, tua takah kei pai dah ning e ci se ken, hong pai lel in. I pawlpi vai kigen ding hi, mailam ding kigen ding hi. Tua manin ah bangteng kigen a le na cia na cih sang hong pai inla mah tawh kikum khawm ding hi hang ci zong zawn nuam ing ei. Praise and worship team te mai pai leu cin hehpihna tawh. Tua ciangin ah San Lun le Kim Kim nakpi takin lungdam a ngei huai, khut benna tawh khatvei lungdam ko lai ding hi. Pasian min phat siam ngiat uh mah tawh. Ei a gol pawl in i pat ding hun thei lo veng mah tawh. Music ngaih ta buangin. Cik, cik. Ina. Ta, ci kei na mau pen. Awl mawh pen lo. A hun cia pan cia mawk ei cia. A pat hun a pan mawk hi maw. I va gen ding to ni. Topa nong ompihna cih. Topa nong ompihna. Topa nong ompihna sungah kicing a piang thei lo om kei. A piang thei lo om kei. Topa nong ompihna. Topa nong ompihna sungah kicing lungkhamna om nawn lo. Na vangliatna tawh kiding. Ka lunggulh pen. Nisim ka lunggulh pen in Topa nong ompihna hi. A dang na khempeuh sangin kong deih zaw hi. Kong deih zaw hi. Ka nunna na khut sung om hi. Ka nunna na khut sung om hi. Topa nong ompihna. Topa nong ompihna hi. Ngun le kham manpha sangin. Ngun le kham manpha sangin. Manpha zaw hi. Manpha zaw hi. Topa nong ompihna. Topa nong ompihna sungah kicing a piang thei lo om kei. A piang thei lo om kei. Topa nong ompihna. Topa nong ompihna sungah kicing lungkhamna om nawn lo. Na vangliatna tawh kiding. Gualzawhna. Gualzawhna, tawldamna, nopsaknate tawntung kicinna, a tawntung kicinna. Gualzawhna, tawldamna, nopsaknate tawntung kicinna, a tawntung kicinna. Gualzawhna, gualzawhna, tawldamna, nopsakna, nopsaknate tawntung kicinna, a tawntung kicinna. Gualzawhna, gualzawhna, nopsaknate tawntung kicinna, a tawntung kicinna. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing a piang thei lo om kei. A piang thei lo om kei. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing lungkhamna om nawn lo. Na vanglian, na vangliatna tawh hi ding. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing a piang thei lo om kei. A piang thei lo om kei. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing lungkhamna om nawn lo. Na vangliatna tawh hi ding. I biak Pasian, Jehovah Pasian in a mai hong tan ta hen. Note thupha hong pia ta hen. A hoihna tawh hong tuam hen la, mapaina, daupaina, gualzawhna, cih theihna teng pia ta hen. Tuni zakkam a lom bangin ah nidang a i ngaihsutnate khelin, nidang a i kalsuan ziate khelin ah vision nei-in, hopihna, Pasian hopihna za-in ah lampi dangah a kalsuan ngiat dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Khantoh kum, khangto in hong tung ding kum thakah gah hoih, gah pha, gah limci, gah khum zungzungte gah dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Jesu min tawh lungdam kong ki-ap uh Pa Pasian aw. Amen.